tei chini state ni president, tei ebo MLA Matarbari ni Sri Abhishek Debrai jino, tei chini o Bidhan Sabha ni nokphang ba twi buphang chini MLA totha chini Tribal Welfare Minister, Honorable Minister Sri Bikash Debbarma jino, borokno jotono chwng hambai yapharo tini. Norok ano sudu political ni oro tino bo nuya na, ano kwbangma NGO ni twi bo nukna, baksa social media rok bo nukna, je NGO twi bo samung khlai tongo. Hwnkhe chwng parani borok rok, o lukurok norok se asol kwthang. Norok chai tongmung bai, norokni hamjakmung bai, o jagao chwng chini Bharatiya Janata Party second term o chwng sorkar gothon khlai kha. Aboni yagulo chwng alliance wngwi nai IPFT tei Tipra Motha bai khe jot sorkar chalogwi tongo. Aboni bisingtwi chini guardian, chini o 29 Krishnapur ni chini Honorable Minister ni hukumu mukumu norok nugwi tongo, tei o Atharamura o tamo tamo khlainai, tamo tamo porikolpona khlai tong, abono twi nai chwng onek bar no kok salaio Honorable Minister bai. Chwng kok salai nai norok nugwi tongkha chwng oro kaisa handloom ni hai tei khe CFC. Obono Common Facility Center hwnjago obono. Kati nok. Hwnkhe oboni bagwi bo thanai o NGO ni hoite phainai ang malai naithangkha, naithangwi no chwng chini minister no bo thangwi chai tongwi kha je oro teisa haino haino training eba taknani bumung khorang tei kaisa obono modernize khainani bagwi obono chwng salainai. Ba chwngno Atharamura o rwdi ni ano chini Atharamura ni borok rok korijak hwnwi ang chini minister no o kok chwng tubui kha. Obo hai development no ekmatro lagatar khe bwlang thang phunugwi tongo, sudu kokthai bai simi ya. Chwng development no nugwi tongo. Tini sana khe hothat se khwna bisingo le khlai rwui ya, abo kaisa process tongo. Tere tere khe chwng natok lai tongo. Ang bagwi no norok nugwi tongkhna je ei chini Bharatiya Janata Party bwswk jora tei development ni samung no twi tongo. Ang bagwi no puila o ei Bharatiya Janata Party no bo hambai bai yapharo je chwngno obo hai samung kaham tangthani sujuk rwmani bagwi, sep rwmani bagwi. Ang bagwi lukurok thani aswkno koimung je i chwng hambai khe noknai, chwng koktwma kaham pilainai, kok kaham salainai. Agio khe waisa waisa khe ang chwrai phuru rogo, pore tong phuru rogo, para o hostel o tongwi porimani ba, nokhan para o kiphil phuru, tabuk hai khe bazar o cha nung tongo jaga o, okra chakra no kok sama rok khwna lai khe. Bo o pora ni bwsala khe borok pore tong, tam pore tong, tam khlai tong. Hwnkhe a jaga cha nung thani o okra chakra rok salai o. Je, o kaham kok, ontoto chini bwsarok wngya phano, chini elakani khoroksa le hakhe wng phagra kha, abono se chwng gorma nango, omo hai kok rok se khwnaliya, khunju rok khwnaya, bani sakang bo kok kaham rok khwnaliya. Agi khe, omo hai khe lukuni borok rok praise hwnwi mano. Ang class o kok bo mankhe ba ang kisa masa English thaisa thani bujak nio. Ba Kokborok bo pure khe sasok maya, amo le borok no nakar nang phano. Hwnkhe chini borok rokni bisingo national language kwbang phai thang se. Hamya salai no se phai phai se. Tini ni jorao je o microphone twi khorang khlai tongnai rok bo, o elakani borok rok bo, jara onnanno party khai tongnai, jara birodhi dol khai tongnai rok, borok bo khlai tongnai o microphone ni khorang twi. Tabuk hwnkhe emon ekta jug wngwi thangkha, hamya salaina mang se ekdom sep khlai khe tonglai sio. Nwng khoroksa borok ni thani o 100 bar, 1000 bar hamya mang sai khe tonglai khe kaisa kaisa phano bini oro hamya mang se nwng. Mokol motom jani mungsa mungsa mang se nwng abo alada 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 mungsa ya bo. Ang bagwi abo khoroksa se borok no sajakha. Thani nono 7 din jora nai. 7 din no bwswk nwng o thomani bagwi, o bini jora je bwswk kaham samani thani swrwng phai nang bini o kami bono. 7 din bo achugwi swrwngwi phai phano kaham sanani phano khai, Bo 3 minute hoite 5 minute bara kaham saiman glak ang bari. Tabuk no bono sadi, bini bai hamya sadi hinai. Oro no twi chengri rwdi. Hopung glak saiman pai glak ang hamya sadi hinai. Ang bagwi chwng kaham sanani no tebaisa. Chini Tiprasa rok, chini borok rok khe agini simi no a kaham samung kha kuar, kha kubui kwthar, amo chini thani bango. Ang bagwi bo amo teisa chwng kiphil tongna nangnai. Buini party phano wngthok, jepha wngthok, je samung kaham khlai tongnai no hwnwi norok thom thomwi no kaisa yapha, yapha khorwi hambai hwnwi masano kaham kok sai tongkha, masano khlai tongnai. Appreciation khlainani omo hai chini teisa ma tubunai. Ang bagwi no norok no twlwk, twlwk, twlwk khai norok nugwi tongo, tam tam khai, tom tam tam khaiya. Chini o Atharamura, Atharamura kami nogo chwng bahai khe tei kisa level tlang thangnai, amo nogo chwng belai no chak twlwk kwchak kwlwi tongo. School ni oro chwng tai hostel facility rw thangkhai, yang je gari thang sokya phoro, yang belai tam. Ayang hasi rogo je jaga o thangnani phainani gari ni osubida. Amtwi rokni bagwi no hostel porinani hinwi nai, hostel tong porinani hinwi hostel rijak kha. Omo chini honorable minister ni kaisa gift chwngno Atharamura o. Omo hai kheno thangnai o chwng Bharat ha kotor ni capital o chwng Delhi o thanglai kha. A Delhi o thanglai phuru ani bo subai je chini honorable minister ano loge tlang thangkha je ministry malaima jaga o. Haino haino Tribal Welfare Department ni hoite khe Tiprasa hamkrai bedek ni wngwi nai. Agi chwng Delhi pori phuru chwng khai nok bara morokma room chikon chikon khe nok bara morokma morokma khe tongwi porima phuru. Tabuk a biyal rokno bo teisa easy khlainani bagwi chwng Delhi ni governor tei Delhi ni chief minister tei DDA, Delhi Development Authority no thangwi memorandum joma rwwi nai chini o 100 seated, 100 seated boys hostel bai girls hostel Delhi o bo mansinai jara phorinai rok. Bo hai kheno chwng twlwk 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 khai step by step, step by step kheno development ni thangwi tongo. Kwbangma bui sao no, hai phu, irai phu, o phu. Obosoi bui hamya bo salai no, kaisa jaga o 100 jona bisingo 100 jona le ano hamjaknai tongya. Aro bisingo kwrwi phano tongo ano hamjaknai. Tei bad baki 98 jona hamjaknai tongo, o 98 jona bagwi bo samung khlainai. Abo samung khlainai hwnwi se master chakri khai tongmani, teacher khai tongmani yakarwi nai ang oro yapri sekha. Hwnkhe ang abo samung khainai hwnwi ongkhormani ba samung khaini thangnai. Je ani phan tongsak, je ani chuksak, Ingreji o khe hino, je ani jurisdiction tongsak, abo ang chubai thangnai. Chini Tripura hasteni borokni bagwi, Tripura ni lukurokni bagwi, joto Tripura ni borokni bagwi samung khai thangnai hwnwi nai ang abo no khaikha. Ang bagwi Bharatiya Janata Party no ang hambai bai yapharo, chwng hai youth rokno bo omo hai samung rwmani bagwi. Ang bagwi norok sob somoi tabukno hai kheno logi rwdi, tini watwi pantwi jora bo norok phainai logi rwkha. 5 minute phano wngthung, 2 minute phano wngthung, malai no tonga tei tini se maya hawi. Malai malo kha khe bo samsung tamo wngse thangnai. Ang bagwi norok belai kheno hambai, norok tini sa sot sot tini norok thangnai bagwi. Tei ang tini oro Atharamura Shakti Kendroni Twidur Phan, ani da kuchukno belai kheno hambai, ang oro rimani bagwi, oro rimani hamani bagwi, bono belai kheno hambai. Tei o Atharamura bisini, o parani joto lukurokno bo tei waisa ani paiphlaiya hambai rwui ang ani kok oro paisinai. Chaya tongkhe nakarjadi, chama tongkhe ba ani kok oro tei bukhukno pai pilaijadi. Jotono hambai.